Ad Sanctum Michaelem Archangelum precatio. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Princeps gloriosissime caelestis militiae, Sancte Michael Archangele, defende nos in proelio adversus principes et potestates, adversus cum directores tenebrarum harum, contra spiritualiam equitiam in caelestibus. Veni in auxilium hominum, quos Deus ad imaginem similitudinis suae fecit, et a tyrannide diaboli emit pretio magno. Proeliare hodie cum beatorum angelorum exercitu proelia Domini, sicut pugnasti olim contra ducem superbiae Luciferum et angelos eius apostaticos, et non valuerunt neque locus inventus est eorum amplius in caelo. Sed proiectus est draco ille magnus, serpens antiquus, qui vocatur Diabolus et Satanas, qui seducit universum orbem, et proiectus est in terram, et angeli eius cum illo missi sunt. En antiquus inimicus et homicida vehementer erectus est, transfiguratus in angelum lucis, cum tota malignorum spirituum caterva late circuitet, invadit terram, ut in ea deleat nomen Dei et Christi eius, animasque ad aeternam gloriae coronam destinatas tulentur, mactet ac perdat in sempiternum interitum. Virus nequitiae suae tamquam flumen immundissimum draco maleficus transfundit in homines depravatos mente et corruptos corde, spiritum mendacii, impietatis et blasphemiae, aliturque mortiferum luxuriae, vitiorum omnium et iniquitatum. Ecclesiam agni immaculati sponsam faverni hostes repleverunt amaritudinibus, inebriarunt absinthio. Ad omnia desiderabilia eius impias miserunt manus, ubi sedes beatissimi Petri et cathedra veritatis ad lucem gentium constituta est, ibi thronum posuerunt abominationis et impietatis suae, et percusso pastore et gregem disperdere manent. Adesto itaque, dux invictissime, populo Dei contra irrumpentes spirituales nequitias et fac victoriam. Te custodem et patronum sancta veneratur Ecclesia, te gloriatur defensore adversus terrestrium et infernorum nefarias potestates. Tibi tradidit Dominus animas redemptorum in superna felicitate vocatas. Deprecare Deum pacis, ut conterat Satanam sub pedibus nostris, ne ultra valeat captivos tenere homines et Ecclesiae nocere. Offer nostras preces in conspectu Altissimi, ut cito anticipet nos misericordiae Domini, et apprehendas draconem, serpentem antiquum, qui est Diabolus et Satanas, ac ligatum mittas in abyssum, ut non seducat amplius gentes. Hinc tuo confisi praesidio ac tutela, sacra sanctae Matris Ecclesiae auctoritate, ut et sacri ministerii nostri auctoritate, ad infestationes diabolicae fraudis repellendas in nomine Iesu Christi Dei et Domini nostri fidentes et securi agredimur. Amen.